Aiya létíkdém ajjouko. Aya. O, odé master dé. Gídobone? Aiyé, aiyé, aiyé. Aiyé gídobo mílo. Olumé. Édé TET master kona, édé nongakbo. No ukum so gayé dé. Oyo we. Sob gítoka doying ok kípopé. Doying sémpé. Oko doyingén baboya? Doying sémpé oyo wa. Sé TET master ko ukum sob gayé. Sogge duye, odokké. Nok baiké légangé pé ngo goglíktak dé TET master dém. Nok bai bí kongkur dok émdak. No ayo alai dém abdalang dé. Odokké bai mé luposumo langka. Aiyé. Ngo gípopé dé. Aiyé dé, oyo wa. Nom na TET master ko kangkol gíyé émdang na. Édém babai bí ngom ayop kasilangka émna ludang na. No mittup dai gula. No gípé lagé. Lég légroblo napang légpayé. Baiya, ngo noluk ukum sopén gídungan. O, sir bí gípídubone? Gípídubo. Baiya, sir bí gípídubo. Sir mé abdalangka émna ludak amalang nom. Ai, mittup goro. Ngok gari abdalbo lagida. No abdalama? Aiyé sir, gíato. Mittup gorom na taniyé, mittup gorom na agomém ludan. Sir, doying kon dungana. Oko doyinga? Baboi bí na nom ludagana, bai mé lupotau sulangka émna. Baboi bí bai mé nokkol bipé émna mina ukum so tumota émdang. Lagile ngo nommai gíboiku. Teu dagom nok bai mé ngo gíbokuma. Bík sobab dém kalíksumang ngo. Baiya, sir mé gedo dokpai gílai nikbi amílo. No gírík bila mane, mittup gurnampa lutul ludak je. Kai sir. Kai. Oyowa. Nok baimé TET master sok doying dém lubikan. Ngo baboiyé. Omma oluma, sé TET master ko gadumalang. Sém nok légangépé ngo goglík. No bíkkol gímílo omma, aipé mépol dulai. Okko baba, ngok légang goglík bitang na no? Bam no odobo ngom kapil lubitoma. Nok lunam agomém ngo édílosin ma émna lukímamala. Sara gípolangkubo de. Asa, no dapé gílangkumaye de. No dapé atar gílangkumaye. No ngom gíbol gípaiku. Babu ngom nokkol biyém da. Odokké ngosin nom aipé médakkubo. Lomna gílattoka sopé. Gílattoko biyém tatkin mane sir bí. Yampa pang no ngom gíbol gípaiku. Nom ngo aipé médam dubo da. Tatkin manapé. Nok bai bí amil gíyebom namalang sémpé oyu médíra kamla dung. Kapénam kama oiya. Nok baimé ngo TET master kol biye. Nom ngo doctor kolom biye. Nok baimé pala aiya na kolom nom ngo amil biye. No démpé kabi oiya. Kai, gatoku. Bíkkém pala aiya na kolom nom ngo biye. Yingné ngol gípongkubo bo. Kai.